どうも、キャンプチャンネルです。今回もご視聴いただきありがとうございます。今回は以前のトマロットに続き2回目のキャンプ動画になります。場所は京都宇治田原にある細和池自然公園キャンプ場になります。まだまだ初心者のダメキャンパーですけれども、いろんなことにチャレンジしているので、温かく見守ってもらえるとありがたいです。それではどうぞご覧ください。You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow, where you go I go too, and if you hit the bottom I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be, you know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. こ
る